Ayihlale phansi bapha umthetho. Ayihlale phansi ibamba umthetho. Ayihlale phansi bapha umthetho. Ayihlale phansi ibamba umthetho. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Nginibingelele nonke embayitendeni igaba zenu zonke. Mangithi ngizoqala ngiqale kubani bani ngizokhohlwa. Ngibingelele nonke. Amen. Egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Ayibonke Nkosi. Akho kulungile. Cha anginawo amazwi amaningi. Ngizothi nje qaphu qaphu bese ngidedela Nzimande noMbeko noMbona. Nawo bathi kusika emjikayo. Lensizwa elimele ibithandwa insizwa zonke. Kuyihlazo nechilo ngendlela elimale ngayo. Ngoba besingakulindela ukuthi ingalimala ngendlela elimale ngayo. USamu bengawuphathi ngisho okapu lo. Okapu. Mesuka ekhaya ngale kithi ngithi ngiphatha induku Samu. Athi kodwa umuntu ongabulala mina ngabe efuna. Uzothola umuntu ebebulala mina. So namanje lo muntu ombulala uyasixhaphaza. Ngoba ayikho into ozoyibulala uSamu, ubulala uSamu uzotholani? uSamu akanatekisi, akadayisi ihunga, akadayisi insangu, akanathenda, umbulalelani uSamu? Ngaphandle ukuthi uyasixhaphaza nje. Ufuna size ubuhlungu. Lungele sibuzula ubuhlungu. Kodwa ke lokho kwenzeke la ekhaya nakomunye umuzi kwakwenzeka. Bathi sithi izulu akukho zinyalele ngwenya. Ladliwa zimvubu kwacwebisa. Luna sibuhlungu ngalento eyenzeke la ekhaya. Asithandi. Kube siyathanda ukubulala abantu ngabe sesabaqeda abantu. Impi ethu inkulu kabi ukuthi singashawa abantu nje osikhotheni. Impi esinayo inkulu kabi ngase kuthiwa siyayiphaka nje akavele phela manje umuntu abone ukuthi somenzani. So ke lo wenze lokhu angazi noma ngithanda lisavela noma ngithanda lisangaveli ngoba mayivela nakuba lizomitela. Ibuhlungu kakhulu lento eyenzeke lomfana. Ibuhlungu ngendlela ongeke uyichaze. Njengoba ngisho nje ongathi okwaqala noSam la akavela athi sesaqaba noSam impela kwazi kwaliwa. Hawu uSam umuntu ohlala ehlekela enamancoko. Makukhona yena kuhlala kuhlekwa nje amavidiyo kade bewaveza uma bekhanjwa kiwe eGoli kwicala likaNgizwe bekuhlala kuhlekwa nje. La ekhona kuhlala kuhlekwa nje. Insizwa ke ziyakhala ke umhlaba wonke njengoba siwumhlaba uhlangene nje. Ngeke ngakhuluma insizwa yakaNxamalala uSizwe. Uyamazi ke bafika shona semzini wakhe uSizwe. BeseGoli lapha. Lezinsizwa zangale phesheya koThukela induna womfusi wobaleni noma sefa. Ziyakhala zonke insizwa ngoba insizwa ebimnandi. Ebidleka kuwona wonke umuntu. Bungalindela ukuthi ngathiwa ushawe ngesibhamu. Sithi ke kulowo okwenzile ubungeke usathi khema ukuthi khona into ekuphamanise noSam uthi ushiya incwadi la ekhaya ukuthi emkhuzele umfana. Noma uthumele thina ukuthi lo mfana nangu sekunyatheni emkhuzeni. Usengaze awushaya ngesibhamu kade bekushawisela. Ekade lafuneka. Cha sibuhlungu wona ukuthi phela ke yavela umuntu okwenzile. Kodwa mengavela phela ke sombonso menjani.